Blwyddyn yng Nghymru, A Year in Wales. Mai. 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 May. Ar y cyntaf o Fai, mae Cymru'n dathlu Calan Mai. On the 1st of May, Wales celebrates Calan Mai, May Day. Ar y trydydd ar ddeg o Fai, mae Cymru'n cofio terfysgoedd Rebecca. On the 13th of May, Wales remembers the Rebecca Riot, terfysgoedd Rebecca. Mae Cymru hefyd yn dathlu Diwrnod Dylan Thomas ar y trydydd ar ddeg o Fai. Wales also celebrates Diwrnod Dylan Thomas, Dylan Thomas Day, on the 13th of May. Ar y pedwerydd ar ddeg o Fai, mae Eisteddfod yr Urdd yn cael ei chynnal yn Sir Gaerfyrddin. On the 14th of May, the Eisteddfod yr Urdd, Urdd Eisteddfod is being held in Carmarthenshire.